Hello Preschool One, how are you today? Well, I hope you're doing excellent. Hola Preescolar 1, ¿cómo están el día de hoy? Espero que estén excelente, excelente. Muy bien. Bueno, Preescolar 1, papás, niños, vamos a seguir trabajando con los animalitos. A continuación les voy a poner unos ejemplos de lo que estamos trabajando. Algunos de esos tal vez ya los manejen en su libreta, ¿sí? Algunos otros todavía no, ¿sí? Pero más que nada esto es para que sigan repasando con los niños y sigamos adelante. Ahorita lo más importante, y como ya vimos colores y el nombre de los animales, ahorita lo que más me interesa son los verbos, ¿sí? Bueno, vamos a iniciar. Do you want to start? ¿Quieren iniciar, niños? Yes? Alright, let's go. Ok, aquí en su primer ejemplo tengo una ¿qué? ¿Qué es eso? Una cow, ¿verdad? A cow. A white and brown cow. Muy bien. Ahora, ¿qué está haciendo la vaca? What the cow is doing? Oh, the cow is eating grass. The cow is eating grass. Muy bien. Al verbo comer, ella está comiendo pasto, ¿verdad? Al verbo comer, en inglés le decimos eat. A ver, repitan conmigo. Comer, eat. Comer, eat. Comer, eat. Comer, eat. Así que cuando les dé hambre, le dicen a su mamá, mamá, comer, eat. Comer, eat. Comer, eat. ¿Sí? Eso quiere decir que quieren comer. Comer, eat. Muy bien. Ok. ¿Qué está comiendo la vaca? Oh, the cow is eating grass. Pasto, ¿verdad? Grass, pasto. Muy bien. Aquí se los puse la oración en inglés. The white with brown cow can eat grass. La vaca blanca con café puede comer pasto. ¿Sí es cierto? Yes, ¿verdad? Bueno, vamos al siguiente. Do you want to see the next one? Yes? Okay, let's go. Ok, aquí tenemos al siguiente. A nuestro amigo, el esposo de la vaca, el toro, que está muy enojado. ¿Sí? Y está muy enojado porque no le han dado de cenar. Muy bien. Y está respirando fuerte. ¿Sí ven cómo está respirando? Bien fuerte, así. Muy fuerte. Bueno, al verbo respirar le decimos breathe. A ver, repitan conmigo. Breathe. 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 ¿Qué significa? Respirar, respirar, respirar. A ver una vez más. Breathe. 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 Respirar, respirar, respirar. Muy bien. Ahora, what color is the bowl? Oh, muy bien, es brown. Ok, entonces aquí les puse the brown bowl, ¿verdad? El toro café can, puede. Breathe strong. Puede respirar fuerte. ¿Sí cierto? ¿Es true? Ok, yes it is. Muy bien. Vamos al siguiente. Pero no se les olvide, ¿eh? Me interesa esto que está en amarillo, que lo memoricen, porque son los verbos con los que vamos a estar trabajando. Entonces, ¿cómo era respirar? Breathe, breathe, breathe. Muy bien. Respirar, breathe. Vamos al siguiente. Ok, este siguiente amiguito es un ¿qué? Ah, horse. Muy bien. A brown horse. ¿Verdad? Un café caballo. A brown horse. O caballo café en español. Muy bien. Ahora, ¿qué está haciendo el caballo? Oh, él corre, ¿verdad? Corre muy rápido. Muy bien. Al verbo correr, ¿sí recuerdan ayer en la mañana? Cuando yo corría, ¿cómo decían? Run, teacher, run, run. ¿Verdad? Así como los carritos. Run, run. Bueno, al verbo correr, en inglés decimos run. A ver, repitan conmigo. Correr, run. Run, run. Correr, run, run, run. ¿Cómo se dice el verbo correr? Run. Muy bien. No se les olvide. Esos son los que tenemos que aprender el día de hoy. Run. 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 Ok. Vamos al siguiente. Este amiguito también ya lo conocen. Es un
gato. Y al gato en inglés le decimos cat. Cat. What color is the cat? Oh, the cat is gray, ¿verdad? With white. Gris con blanco. Muy bien. ¿Qué está haciendo? Está jugando con el ratoncito, ¿verdad? Bueno, el verbo jugar, aquí está, le decimos play. Jugar, play. Jugar, play. ¿A quién le gusta jugar? A mí. Muy bien, a mí también me gusta mucho jugar. Play, play, play. ¿Verdad? ¿A ustedes también? A ver, al que le guste jugar, que diga play, play, play. Muy bien. Entonces, jugar, play. Jugar, play. Jugar, play. Cuando quieran jugar, le dicen a su papá, a su mamá, play, play, play. Play, play, play. ¿Ok? Bueno, niños, ya llevamos 6 minutos y no voy a poder mandar este video. Solo voy a cortar aquí, pero vamos a continuar el día de mañana, ¿sí? Hasta aquí dejamos este video y que tengan bonita tarde o bonito día, ¿sí? Por favor, estudien mucho, ¿sabes? Los quiero mucho, cuídense y que estén bien. Bye, bye.